Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Shalom. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma co ha hk'aw lo cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ December ha pa 23 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Laˇ hoꞈ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ ehˉ 6, awˬ tehˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh ve Christmas hpehꞈ piˇ-oˆ. Yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ, piˇ tuˬ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve kaꞈ vuiˬ cawˇ, oˇ ve kaꞈ vuiˬ cawˇ te leh vuiˬ k'ai leh, hpu awˬ leuˉ yehˇ k'ai sheˍ ve yoˬ. Hpu awˬ leuˉ yehˇ k'ai ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve aꞈ, ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve chaw maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ chi awˬ yehˬ hpfuhˇ chi ve chi ve hpfuhˇ, oˇ ve hpfuhˇ chi ve chi ve awˬ pon chi ma yehˇ tuˬ shawˍ teh ve cawˬ ve. Mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ miˬ chaw maˇ shawˍ teh. Yehˇ gaˇ hk'e yehˇ ve, vuiˬ gaˇ hk'e vuiˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ shehˍ ma chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ, yawˇ hk'a dehꞈ shawˍ teh ve awˬ leuˉ g'aꞈ k'awꞈ vuiˬ k'ai ve pa taw, haˍ la ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ jeˬ chai ve hpehꞈ ve naˉ. Chi yawˇ dawˇ nyi ve, hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ Christmas gaˬ k'o chi hk'e maˇ hpehꞈ tcuh-oˬ tehꞈ yawˇ dawˇ nyi leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ lehˬ Christmas maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ Christmas htaˇ gaˬ k'o laꞈ shawˍ te piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ suhˉ brand new awˬ suhˉ tiˉ maˇ heˆ. Second hand k'oˆ loˬ taˇ. Piˍ a ciˉ piˍ-oˬ ve, a ciˉ piˍ-oˬ ve naˉ awˬ suhˉ suhˉ-e maˇ heˆ ve, a ciˉ piˍ-oˬ ve teˇ hpaˍ, maˇ hawˉ peuˬ-a ve teˇ hpaˍ, cawˬ-a ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ca g'aꞈ vuiˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˉ teˇ hpaˍ k'o yehˬ lonˉ hk'aw teh hawˇ k'o, yehˬ lonˉ hk'aw maˇ teh hawˇ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve teˇ hpaˍ k'o teˇ pawˆ, awˬ ve k'awꞈ ve le yaꞈ k'aw jaˇ-oˬ maˇ k'oˆ le, hawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ la kuiˬ yawˇ ca vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ vuiˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ chi shawˍ-a ve Christmas htaˇ yehˇ tuˬ shawˍ-a ve hpu chi ve maˇ peuˬ sheˍ kaꞈ laꞈ shawˍ chi vuiˬ g'a maˇ jaˇ-oˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hpfuhˇ pawˇ ve htaꞈ te leh teˇ naꞈ kaꞈ vuiˬ teh taˍ ve htaꞈ pa taw, chi pa Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve, yaˇ chi yaˇ piˇ ve, chi teˇ g'aˇ piˇ, oˇ teˇ g'aˇ piˇ ve, Christmas 25 nyi maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ yawˇ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ k'ai ve yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve, 25 nyi awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ hk'a biˇ k'awꞈ vuiˬ teh sheˍ pa taw, 25 nyi k'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ teˇ hpaˍ htoꞈ ma k'oˆ le, po htoˇ po htoˇ chi hk'awꞈ ngaˬ e Christmas laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve k'o, ca hpeuꞈ maˇ poˬ, ca g'aw maˇ poˬ, a lo maˇ kaꞈ maˇ hpeuꞈ gaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ tawˆ la ve k'o, laꞈ shawˍ g'a maˇ jaˇ ve pa taw hpeuꞈ maˇ tawˍ, a maˇ kaꞈ maˇ hpeuꞈ gaˇ-oˬ, maˇ maˇ nyi gaˇ-oˬ tehꞈ, yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ e teˇ g'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh te piˇ ve awˬ bon yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ biˇ lawꞈ jaˇ leh loˍ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Christmas laꞈ shawˍ g'a ve hk'e le yoˬ. Biˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ, lawꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh htoꞈ ma cawˬ le. Lawˇ hpaꞈ k'oˆ ve a cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htoꞈ ma cawˬ ve, oˇ yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ-oˬ ve kaꞈ, chehˇ hpehꞈ ve kaꞈ, chi aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve, chi aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve, oˇ teˇ yehˬ aꞈ kehˉ daꞈ ve, oˇ teˇ yehˬ aꞈ kehˉ daꞈ ve, oˇ kehˉ taˇ laˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ mawˬ ve uiˍ jaˇ ve hawˉ yehˬ lonˉ hk'e le ve chi hui hui ve te gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve. Peuˬ k'o mawˬ tawˍ kaˇ kaꞈ ngaˬ hui chi chehˇ ve cawˬ ve kaꞈ, k'ai g'a chehˇ mawˬ tawˍ kaˇ k'oˆ chaw k'ai tuˬ awˬ pon, k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon te a ve kaꞈ, k'ai gaˬ tuˬ k'o mehˆ aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve nyi sha tuˬ ve awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ ve awˬ hkiˇ te tuˬ ve daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ heuˆ gaˇ ve nyi ma k'awꞈ cawˬ la leh, hpu g'aꞈ hk'a biˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ gaˇ ve, taˇ k'oˍ hk'aw g'aꞈ hk'a biˇ keu gaˇ ve, oˇ baˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ hk'a biˇ haꞈ shaˉ gaˇ ve hpu g'aꞈ leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ cawˬ la gaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ pon lawꞈ chehˇ a ve kaꞈ ngaˬ hui chi g'aˇ hteꞈ heuˆ gaˇ ve k'awꞈ cawˬ chehˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve, awˬ lawn k'o chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ yanˇ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ laˬ leh ngaˬ hui tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ taw teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ g'a hk'e te leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ tehꞈ, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, yuˬ k'ai maˇ g'a ve, baˇ baˇ tuˬ ve awˬ to shiˍ a ve kaꞈ ngaˬ hui chi leuˉ leh daꞈ jaˇ ve, leuˉ leh uiˍ jaˇ ve, heuˆ gaˇ jaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi hk'aˇ suh maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ tehˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve k'o awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ceˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh nyi hk'aˇ suh ve k'o ha lehˬ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ceˇ. Maˇ dawˇ law a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ a tuˬ yoˬ. Maˇ dawˇ law a ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 36 leh 38 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Aˍnaˆ meh ve yaˇ miˇ pawˇ hpehꞈ ma teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh hiˉ nyi gaˬ htaˇ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ piˇ ve, daꞈ ve daꞈ peuˬ kehˬ peuˬ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ paw k'o hk'aˬ nyiˇ nyi k'o daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, daꞈ kehˬ peuˬ ve awˬ nyi gaˬ-oˬ k'oˆ ve awˬ nyi gaˬ la htaˇ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ kaꞈ bon yehˬ lo k'ai leh, gu ehˉ nyiˇ hkeh yuˬ leh ca tuˉ tanˇ piˇ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˉ lawˉ po la paw la ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ, G'uiˬsha ve hpehꞈ ve pa taw g'a vuiˬ hk'awꞈ tuˬ ve leh g'a tuˉ tanˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Suˉmonˍ meh ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve geh teˇ geh Aˍnaˆ meh ve prophet ma teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍnaˆ meh ve prophet ma chi ve a, yawˇ ve awˬ hpawˇ geh suhˍ hk'awehꞈ teˇ g'aˇ chehˇ ve, 84 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, teˇ nyi le le bon yehˬ lo laˬ leh bon lawˬ ve, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Aˍnaˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ngeh chaweh henˇ yuˬ gaˇ ve a. Aˍnaˆ lehˬ mehˇchawˇma hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ geh suhˍ hk'awehꞈ teˇ g'aˇ chehˇ ve, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ htaˇ heuˆ a naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Awˬ leuˉ hk'a peu-eˬ lehˬ yawˇ mehˇchawˇma hpehꞈ ve, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve mehˇchawˇma ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ pehˇ ve yaw pehˇ ve taˍ nehˬ ve g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca caˇ nyi la ve, ca leˬ guiˇ la ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Chaw mehˇchawˇma k'oˆ laˇ k'o le, k'oˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ ve maˇ sha. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve sha kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍnaˆ lehˬ yawˇ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ 84 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve. Nyi ma teˇ ma yawˇ ve a shaꞈ 84 hk'awꞈ gaˬ-oˬ, mawˇ jaˇ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'o, chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve 70 hk'awꞈ chehˇ sha puiˉ k'o, 80 hk'awꞈ k'oˆ ve teˇ hk'awꞈ, 84 hk'awꞈ awˬ leuˉ kaꞈ awˬ hk'awꞈ k'awꞈ k'ai-oˬ. Htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve le? Yawˇ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chi pa taw, a shaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ kaꞈ, oˇ ngaˬ mawˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ suh teˇ co-e kaꞈ maˇ g'a mawˬ taˉ law yoˬ maˇ k'oˆ, yawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ peuˬ pa, a shaꞈ 84 hk'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ taˉ ve yoˬ. Aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve mehˍ chi, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha te piˇ ve, a shaꞈ mawˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ law. G'uiˬsha ga laˇ ve lehˬ awˬ yanˇ maˇ leh law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, shehˆ maˬ teˇ maˬ, yawˇ lehˬ teˇ nyi le bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon yehˬ tiˉ shawˍ ve pa taw, bon yehˬ teˇ nyi le k'ai ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, aˉ hk'aw chehˇ leh oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha bon yehˬ lo chehˇ k'o nyi ma sha jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve yehˬ lo g'a chehˇ ve nyi ma sha jaˇ, pyawˬ jaˇ ve pa taw, yawˇ aˉ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ kanˉ te ve awˬ peuˬ k'o, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui ve, ca tuˉ tanˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ a htoꞈ ma te leh awˇ maˬ teˇ maˬ teˇ nyi le G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, maˇ haˇ mehˍ, teˇ nyi kaꞈ maˇ haˇ taˇ yawˇ. Bon yehˬ k'ai ve teˇ nyi kaꞈ maˇ haˇ. Yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve kaꞈ teˇ nyi kaꞈ maˇ haˇ. Hk'aˬ htaˆ le, awˬ hpawˇ geh suhˍ hk'awꞈ chehˇ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ mehˇchawˇma g'awˬ te laˬ ve aꞈ te leh, 84 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi kaꞈ maˇ haˇ haˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ ha lehˬ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh chehˇ ve chi pa taw, a htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a ve, a htoꞈ ma ve awˬ yawˬ le, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ yawˬ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ yawˬ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nyi hk'aˇ suh ve Christmas hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve, chiˇ aꞈ ve, chi ve ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ chi awˬ yawˬ uiˍ jaˇ k'oˆ gaˇ ve, nyi hk'aˇ suh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh awˬ yawˬ uiˍ jaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ ve k'oˆ ve chi, a hk'e le maˇ heˆ. Tiˇ g'aˇ ve hk'e le yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o po htoˇ po htoˇ ngaˬ e laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve maˇ jaˇ, ca k'oˆ maˇ peuˬ k'oˆ ve hk'e le, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawˍ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'aꞈ k'oˆ taˍ ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve, k'o G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˬ bon shiˍ puiˉ tuˬ dawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ leh meuˇ leh-oˬ, awˬ yanˇ leh-oˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, maˇ cawˬ law k'oˆ ve chi kaꞈ Aˍnaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ ka naˉ ve 40 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ, aˉ ceuˬ lonˉ hk'a shuˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la leh ponˬ tuˬ yoˬ. Ponˬ ve kaꞈ huiˍ tuˬ maˇ heˆ. Maˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Aˉ ceuˬ lonˉ hk'a shuˍ yawˇ ve toˍ laꞈ k'uˉ htaꞈ hpe leh, yawˇ ve toˍ laꞈ k'uˉ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te gu leh awˬ suhˉ k'awꞈ hpe leh, ponˬ tuˬ yoˬ. Ponˬ ve kaꞈ hui tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ k'aw k'ai ve kaꞈ maˇ hui le, ponˬ ve kaꞈ maˇ hui, g'uiˇ kaꞈ maˇ hui, k'ai kaꞈ maˇ hui tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve k'o, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ k'o, awˬ yawˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve, chaw ca te maˇ g'a, chaw ca dawˇ maˇ gaˬ, chaw ca piˇ maˇ g'a, G'uiˬsha piˇ ve ceh tiˉ g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve ceh ceh awˬ g'aˇ maˇ nuˇ law. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ceh ceh awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh law. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ceh ceh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la g'a ve law. Chi pa taw G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve Christmas hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma hk'a peu-eˬ chehˇ cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ leh, awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ nyi awˬ suhˉ piˇ laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ ve hk'e, te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui maˇ keunˍ kaꞈ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ leh loˍ ve mawˇ vuiˬ g'a tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo bon htaꞈ shiˍ puiˉ leh nyi hk'aˇ suh ve hk'aw chiˇ aꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Suhˍ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. A poˍ a pi htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇma teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ i gaˇ i maˇ cawˬ leh dawˇ law ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve, bon maˍ chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve pa taw, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.